Yog nej leej twg xav pom txhua txhua yam kuv uas tso rau hauv YouTube, nco ntsoov los nias like, nias subscribe thiab nias lub tswb nyob rau ntawm ib sab no. Txhua txhua zaum kuv nqes daim video tshiab, koj thiaj li yuav yog tus xub pom thiab xub paub. Ua tsaug ntau. Ok, nyob zoo na rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Zoo siab uas hmo no kuv Hmoob Idea Channel yom rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug rau saum huab cua no thiab. Nyob rau hnub no ces kuj tsis muaj dab tsi na uas tshwj xeeb tshaj plaws ces hnub no kuv kuj muaj peb nqe lus yuav los tham rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov kwv tij phooj ywg Hmoob uas txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd ces hais rau peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau pem toj nram hav los kuj xij yom, cov uas peb thaij thaij uas tua nas tua noog yos hav zoov tso rau hauv YouTube na. Qhov no ces kuj tsis yog hais tias pom nej ua es tau khib khib peb los yog khib khib kuv yom. Qhov no ces kuv kuj pom tau tias nws kuj yog ib qho kev hais nyiaj rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob, kuv kuj nrog nej zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis mas kuv poob siab thiab los sis hais tias pom tau tias peb cov kwv tij Hmoob sawv daws yos hav zoov no ces nws yog qhov nej tsis yog zais, nej yog kev paj phwm yom, xws li tias nom tswv luag tsis paub, luag nyob luag vaj luag tsev os, luag nyob zoo tab sis peb muab peb li khoom cuab yeej coj los nthuav qhia rau lawv pom na. Rau qhov tias nyob rau saum YouTube no mas nws tsis yog tias yog peb haiv neeg Hmoob thiaj pom xwb yom, thoob plaws qab ntuj no, huas tib neeg nyob thoob plaws qab ntuj ces luag pom tag nrho li na. Ces qhov no ces yog ib qho uas yuav muaj kev puas tsuaj los yog yuav muaj teeb meem loj rau peb kwv tij Hmoob lub neej yam pem suab. Ces yog li ntawd, qhov no ces kuj tsis yog tias nab thib peb yuav los mus qhia rau cov niam cov txiv cov kwv tij cov phooj ywg sawv daws yom. Qhov no ces kuj yog kev sib tham sib qhia rau kom sawv daws paub sawv daws ceev faj. Nej tua nas tua noog los txhob muab rab phom coj los tso rau sawv daws pom na xav yom. Nej tua nas tua noog tau los nej kuj muab nas thiab noog xwb, nej txhob muab rab phom coj los xus rau hauv. Ces yog li no ces nws yog ib qho uas lawv hais tias tsis zoo saib, yog rhiab qhov muag heev. Ces yog txog thaum hais tias tsis muaj dab tsi tshwm sim ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi ces kuj yog ib qho zoo, tab sis yog txog thaum hais tias kawj ib yam dab tsi los ib qho twg kawj khwb tuaj tshwm sim tuaj lawm ces yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau peb cov kwv tij Hmoob na. Vim rau qhov niaj hnub no peb nyob rau luag teb luag chaw, nyob rau luag av, nyob rau luag xib teg xwb, ces yog hais tias txog thaum peb muaj ib qho uas tsis zoo li no tshwm sim los ces luag yuav tsis hlub peb Hmoob. Tshwj xeeb tshaj ntawd ces kom peb nyiam ceev faj nyiam tus kheej xwb, ua dab tsi los kev hais nyiaj ntau ntau xoo thaj yom. Peb yuav ua dab tsi los kom ua tib zoo ua, es txhob pub qhov tsis zoo no tshwm sim kom luag paub txog peb Hmoob lub siab no xav. Tej zaum peb kuj tsis tau xav qhov yuav siab phem rau luag, tab sis tej zaum tej mab sua no mas luag ntxub ntxub peb haiv neeg Hmoob li na, ces yog txog thaum tias luag pom thiab luag paub peb zoo li no lawm ces luag xav ua li cas rau peb los tau na. Ces kuv twb pom ob peb tug kwv tij Hmoob los yog cov txiv ntxawm nyob sab Amelikas yom, lawv kuj ua ob peb tsab clip video coj los tso rau sawv daws tau pom lawm thiab yom. Tej zaum muaj qee tus lawv kuj pom lawm thiab, tab sis muaj qee tus yuav tsis tau pom thiab. Ces yog li no, kuv clip video no ces kuv tsis yog los hais cem los yog hais thuam leej twg. Qhov no mas kuv kuj tsis yog ib tug neeg uas txawj neeg ntse los yog tias ib tug neeg nyob rau qeb siab yom, kuv kuj tsis yog neeg thas mas das li no xwb, tab sis mas yog ib qho uas txhawj xeeb txog peb cov kwv tij Hmoob txhua tus uas nyiam nyiam yos hav zoov es peb thiaj thaij clip video tua nas tua noog lossis tua yos hav zoov es muab phom coj los ua yeeb yam hauv no yom. Ces qhov no ces yog ib qho uas tsis zoo thiab yog ib qho uas yuav puas tsuaj rau peb Hmoob lub neej na. Ces xav kom sawv daws muaj khoom cuav yeej zoo los yeej meem zais, tsis txhob pub rau luag pom thiab luag paub. Txog thaum luag pom thiab luag paub lawm ces nws yog ib qho uas yuav muaj kev phom sij los yog muaj kev tsaus ntuj rau peb Hmoob lub neej. Vim yav tag los peb twb yeej ntsib teeb meem los txog niaj hnub no lawm, ces yog li ntawd yav no lawm tos xav tias peb Hmoob lub neej nyuam qhuav pib vam meej xwb. Ces xav kom sawv daws ceev faj, nyias ceev faj nyias tus kheej, es txhob pub puas tsuaj los yog puas ntsoog. Ces yuav yos hav zoov yuav thaij los thaij thaum tua tau nas tua noog, thaij pom nas pom noog xwb, tsis txhob mus thaij pom rab phom yom. Qhov no yog ib qho uas tsis zoo tshaj plaws na. Ces xav kom tej zaum nej cov thaij cov ua thaij clip los nej yeej paub lawm thiab, tab sis qhov no ces kuj yog ib qho kuv hais los phab yog hais tias qhov zoo lawm los kuj sawv daws kuj coj mus, lawv hais tias ceev faj rau sawv daws. Ho yog tias qhov tsis zoo los kuj sawv daws kuj tsis txhob xyaum, kuj tsis txhob khaws coj mus ua kev xav thiab. Ces qhov no yog ib qho uas kuv los tham me ntsis no rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov kwv tij sawv daws uas peb nyob rau pem toj siab los yog nyob rau hauv sab es peb yuav los mus ua kev khwv nyiaj rau hauv YouTube no mas peb txhob muab thaij rau phom no xav yom, qhov no yog qhov uas tsis zoo tshaj plaws na. Ces yog li ntawd qhov no yog ib qho uas kuv los tham rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tau paub kom sawv daws ceev faj nyias tus kheej yom, peb ua dab tsi los kom xyuam xim thiab. Ces kuv lus los ntsib cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws li no xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab sawv daws yuav ceev faj nyias tus kheej. Ces ua tsaug ntau.